Los kiag ntawm no. Leej twg thiab? Ob tug tuaj los kiag ntawm no seb. Los hauv chav no saib pes tsawg leej tso. Ntawm kiag ntawm koj no. Koom kev lom zem xwb, koom kev lom zem xwb. Yias thiab. Leej koj lub nab yias. Pais hauv, pais hauv, pais hauv. Pais kiag hauv no, leej twg yuav los kheem khav los na. Lawv muab ntaub npog qhov muag tso, mam xes thiaj li. Lim Xyooj na, Lim Xyooj mas nteg os tau os na, Lim Xyooj. Xyoo no nyuam qhuav thab xom me me nteg os tau las vas xwb, Lim Xyooj nteg os tau os ntag no. Xyoo no kuj lom zem kawg nkaus li ntawm thiab na xyoo no. Leej twg thiab? Los xav mam tau na, koom kev lom zem xwb. Los xav mam tau, xav mam tau. Xav muab lawv ntaub rub rub no phem. Kuv xav tias nqaim cuag no lawv ntes tau thiab. Coob tshaj plaws li, leej twg nyob tim tsev tso tuaj, tuaj mus saib tau os, ntes os tau las vas na. Lim Xyooj mas muaj qab mas mas zog, ntes os mam tau os. Nyob Lim Xyooj, peb yuav ntes yuav npua los rau hauv ntes npua tau npua tsis tau. Yuav maj tso os tam sim no na, yuav maj tso os. Kuj muaj lawv neeg xav nas tias ob tug os no leej twg xom cai yuav tau los noog tus nqe ntawm no tau no na. Ua laj tau no. 10 nas this na, 10 nas this. 10 nas this. Ob tug os no tib kuv, ob tug os tseem seej. Ob tug no tsis qus nuj lus nrog lawv ntes, tus twg nyob tuaj yus thiab lawv ntes lawm xwb. Tsis li, lawv qhia tau mloog lus ntau lawm. Thov plaub tug poj niam na, plaub tug poj niam nqes kiag hauv tshav tam sim no. Plaub tug poj niam no, poj niam thiab li. Lawm thiab mas peb ua mas tsis muaj cas hais lus tias os nyob qhov no qhov no los. Yog tau tuaj yus hais lus luag xwb. Thov plaub tug niam tsev. Nej cov uas sab tam maj mus, tseem suav los nwas, tseem suav los nwas na. Lim Xyooj tso peb mam ua kom ntes os tau os kiag li. Lim Xyooj, os tas mas yog muaj ngoob mas yog mas ntes cov me nyuam npua. Thov plaub tug poj niam, plaub tug poj niam. Thov lab xav mas plaub tug poj niam. Koom kev lom zem xwb, koom kev lom zem xwb. Nej cov poj niam na tsis muaj neeg los li os. Poj niam, poj niam, poj niam, nej cov poj niam tsis muaj neeg los li os na. Phaim twb ua no ntsia ntsoov os tod li phaim yeej mos kiag. Thov peb tug ntxiv, thov peb tug, thov peb tug, thov peb tug ntxiv. Cov poj niam kuj koom kev lom zem tau na. No yog lom zem tau sawv daws xwb, koom tau, koom tau. Thov peb tug poj niam, peb tug poj niam. Thov peb tug poj niam. Cov niam tsev tsis muaj peev xwm li, cov poj niam tsis muaj peev xwm li cas ne. Thib ib 600 li lub poj niam na. Thib ob 300. A tsi ntawm no na. Muaj tus a tsi no, muaj tus. Thib plaub yog 100 lawm na, thib plaub yog 100 na, muaj neeg a tsi ntawm no lawm. Muaj neeg a tsi ntawm no, tsis muaj neeg los ua li cas ne. Nyiaj hnyav tshaj thiab na. Muaj los ua lawm na, cov niam tsev los kiag sab hauv ua koom sawv daws lom zem xwb. Tshuav tus, tshuav tus, tshuav leej, tshuav leej. Niam hlob Vam Xauv koj ib tug kiag thiab na. Koj ib tug kiag thiab. Lam dag niam hlob. Koom kev lom zem xwb. Niam Vam Xauv koj, tes thiab. Mas ua, nrhiav tus twg ntawm koj xwb, nrhiav ib tug ntawm koj, ob tug ntawm koj ntxiv kiag no xwb. Koom kev lom zem xwb, koom kev lom zem rau peb lub tsiab peb caug kom sawv daws lom zem xwb. Looj Nqaim tus no niam ntxawm Sua los kiag na. Niam ntxawm los, los koom kev lom zem ua si. Los koom kev lom zem xwb, los koom kev lom zem xwb, los kiag, los kiag. Muaj los ua ntawm no tau. Kuj ua tsaug rau tus xa nas xas, kuj ua tsaug rau npawg koj tus xa nas xas noov rau qhov uas muab tau mas ntawm no thiab cov niam tsev ua kev lom zem rau peb sawv daws saib thiab kuj ua tsaug ntau ntau thiab rau koj. Tso ib zaj nkauj los foom tso koj mam ua ntej koj. Kiv tau, kiv tau, ib tug los pab niam tij kiv. Thib no mas tseem lom zem dua thib puag ta lawm na. Kiv kiag, kiv kiag. Thib no lom zem dua thib puag ta lawm na. Ib ob peb ntes tau. Qheb tau. Ob niag os no tsis tshua qus li as, seej seej. Kuj ua tsaug rau nej plaub tug niam tsev los pem no. Ob tug os no lawv yug los mloog mloog lus li as, ob tug os no na. Lawv pub qhauv los zoo ces mloog mloog lus. tag. Tam sim no ob tug no los kuj sab kawg li lawm thiab. Ob tug no los kuj sab kawg li lawm thiab, ua tsaug rau ob tug os na, neb tab koom kev lom zem thiab. Niam ntxawm Nyiaj Ntha xeem Vwj kuj xas nas xas nus cov khoom los vas no coj rau cov hluas no, rau peb ntawm no tau muaj ua los vas rau cov tau sib tw ua si os, ua tsaug rau niam ntxawm Nyiaj Ntha xeem Vwj. Thib ib tus twg, thib ib tus twg, thib ib niam ntxawm Sua, 400 na. Cov nyiaj los vas no npawg Npliaj Ntxawg ua tus xas nas xas nus na, Npliaj Ntxawg.